Babarira ntubikora uyu munsi ndagusabye imbabazi. Babarira. Chita. Umenye ko umugore wanjye. Jewe ndi umugore wawe, jewe ndakwiyama Jesse ndi umugore wawe. Ana kimwe nemerewe. Ikiki. Cyose yabyemeye kuko twarashingirana. Oya Jesse negeze nshingiranwa nawe n'umunsi n'umwe kiretse niba byarabaye mu ndoto ndakwiyamye mbabarira ntubikore. Letizia arahari? Not this time again. Araryama. Ntaho nyumvira. Ushaka kubona uburenganzira bwo kubona shere wanjye. Kari sinshuro ya mbere ubikoze. Ndamukumbuye. Nuko simene ko no kumubona. Asubundi tekereza ko bari we yahamagaritse hano. Ndabizi neza ko nawe yakishimiye kukubona. Ariko aya niyo mahirwe yonyine abonye yo kuba yaryama agasinzira. Amaze iminsi arahagaze adasinzira. Ariko icyo tuvuga afite n'ikihe? Ikibazo afite sura kiyobewe ni cya kindi n'ubundi. Se rero ni wambwiye kubyo kurota karota ari kumfata ku ngufu. Nose biracyakomeje. Mbapfa kuba arambitse umusaga gatoya gusa bita biba. Okay. Basireke ni namubona kamusoma kwitama. Byabihagije. Okay, by the way, promise me yuko utari bumubyutse ariko. Okay, I promise. Yego. Yeah. Yesu indoto zivuye kwe. Ariko ibintu simusobanukiwe. Simusobanukiwe na gato. Muri inzozi urota ari bwoko ki? Ndaremerewe
ngira ngo ndatoye agatiro n'umwanya mutoya akabaraje nta mana gahenge basi ngo basi nsinzireho na gatoya rero sheri ndagusabye ntabare kuko je ndaremerewe sinyiruka sinjyama nana kimwe nkora wagira amenya ko ngiye kuryama agacaza anzira sigaye mbura n'ukuntu ndabivuga numva ngizeyo nkumva n'umwuka uraheze sheri ntabara rero ntabara ndagusa ni wewe mfise nta wundi ashobora kunkura muri ibi bibazo ndimo gatyo erega nanjye ntabwo nzi uko nabigenza biriya bintu mva mubivuga sinone bimeze bite ibi nta hantu byabaye rero nshaka kubyumva ukuntu biba bimeze ni je ndabibona simbona n'umwanya wo gusinzira basi ngo nduhuke urumva ntushobora kubimenya atari wowe ubicamo ariko ndagusabye unabare pe Imuteni yande. What's going on? She's Maybe. Okay? Letitia n'ibiki umva ngubwire ndashaka kumenya uri ko wakunda umwana w'umukobwa umubere maso wowe I come tuza basi byo tuza tujye mu cyumba sibyo gake sibyo mbabarira rwose mbabara basi tugiye mbabarira sibyo reka tugereho kuryama basi. Hello? Umfaman? Hello? Hello? Umva ndashaka kundagira umupfumu. Man icyo gukurura cyiza ariko. Numbwiye ko nta kintu mfite cyo kumfasha right now. Just fucking shut up. Man, mfite icyo kandi kirakomeye. Ubu nibwo ngukeneye. Unagushobora kunyumva basi. Shiri wanje afite ikibazo kandi ntago kimworoye. Yeah.
ko mugenda mwihuta muragira ngo umupfumu mudasanga yatashye. akira wa mugabo kabanya kwigira abanyabanga. Erega ndibamenya aho mugiye nta gisubizo muri bukuriyo. Icyakora mushobora gukura y'ibyago. ariko ngewe ndumva twamureka tukamwumva, reka tumureke twumve ibyo ashaka kuvuga. Bavuga ko nta wihuta nk'uwayobye, siko muvuga? Natwe tuvuga ko inzira ijya ikuzimu ijya mwirimbukiro iragutse rwose. Muzi impamvu Letitia yaguye mu mutego nk'uwo yaguyemo? Ngatubwira impamvu ariko ndutireza. Ubundi Imana ijya kurema ibitsina byombi yari yabyejeje kugira ngo abashakanye buri gihe nibazajya babikora bajye bibuka isoko y'umuntu. Muri ubwo buryo nibwo buryo Imana yateganyije ko bazororokamo, kandi ubwo buryo Imana yatekereje ko bazajya bibuka ko bombi babaye umubiri umwe. None dore we yarabikoze n'abagabo benshi batandukanye, arangije agwa mu mutego wuko yaryamanye n'umudayimoni, aramwanduza aramwangiza, hanyuma aranamwishingira. Bro, no munigire ari kuvugana n'ibyeze. Bikamubwize kuri. Uriya mukobwa ndamize ntashobora kuncunya niri na rimwe. Katwikendera. Ariko nubwo ibyo ari kuvuga ntari kubisobanukirwa neza, ariko ndumva twategereza akadusobanurira, wenda hari yanatugira n'inama. Ubajije ikibazo cyiza. Dore inama mbagira ni iyi ngiyi: nimugende musenge amasengesho y'iminsi 7 yo kwigiriza ubusa, hanyuma musabe Imana ibakureho umwako nirangiza ibakize uwo murimbuzi. Sinabikubwiye ko n'umugabo nta gisubizo tuza kumukuramo. Ni nka babane nyine baza bateka imitwe. Reka twigende n'amasa yagiye. Iyaba waruzo gusabya amazi. Oh. Baragenzwa n'iki? Dida we, dida ba, dida koko nirasa, dida bagenzi bawe. Egera hano. Dida we, dida sha, naje nakubaganira. Mfumu wa fake mwana. Ntago ari gifite ikibazo n'ishire wawe. Ndabibona nziza cyane. Ndabibona. Uriya mukobwa ugomba kumureka. Ukura mukobwa afite isezerano na Sekibi. Afite isezerano na Sekibi. Ndashaka umfashe umitsinzi. Ndashaka gutsinda uwo mutware. Ndakwinginze. Nakurura kimwe cyose kugira ngo akire. Nditegura. Wafite ubushobozi. Dendira ba. Nakurura kimwe cyose kugira ngo akire. Woniwe. Ubwo nibwo bushobozi bwiwe. Mwabonye.
no uri kumushyigikira cha okay reka mahereza umuti uri kumva neza mahereza ikibindi mushangire na ryangombe uyu muti ugomba kuhurura mukobwa akamwera ku giti cy'umuvumo agasangira na ryangombe ryabarinda uri kumva neza kandi umuti ukimara gukora uzanzanira umufuragiro turumvikana yego mumvira ahangaha dendera abanza dendera abanza dendera kuko ndorosat denda we denda we denda we denda we denda we umuhungu wakabaka Babe, I come. Baby, wake up. Wake up, Chita. Come. Baby, uzane umuti ugomba kugukiza yazo zaza muyobera, sibyo? Baby, ndakunda. This is for you. Umuti. Gerageza. Bahita biragira byose. Uramuzi? Ntabwo muzi. Mwagiye kumupfumu mutatubajije mutambajije nge na Retiti. Mvuma, ari mutofine tamwica. Ndetse mugira nawe. Umva romba bwire araramuka apfuye ndahamagara polisi mwe mubizi neza. None se dukora iki Gasore. Shaka ibisubizo basi. Dukora iki? Ujye numva ngo uzisenga. Gonna try this. Ubuse twasenga ku muntu umeze gute imbaraga za twe ntabwo zamukize ntabwo bishoboka. Letitia. Urakoze kunywa ku maraso yanjye. Urakoze kunywa ku maraso yanjye kuko ubu tugiranye igihango. Tugomba kuzabana kugeza ku mpera z'ibihe. Mara data twese uri mu ijuru. Mfashe dusenge. Uri Imana nyiri muhwe. Mana dufashe. Turakwinginze Mana. Mana n'ingabo zawe zo mu kirere Mana ziza zitugote. Ufashe bose. Ukamwituriye ubwoko bwawe. Oh Imana ikomeye. Dutabare none. Dufashe mwami. Dufashe nyiri gitari. Oziyera Mana. Turinde mwami dufashe turi hafi mazi Mr. Tumuti. Turinde rya none hamwe mwami. Dukiriza umuvandimwe. Dukiriza umwacu mwami. Dutabare. Igitare. Ndakwinginze mwami. Mana n'ingabo zawe mwami. Arizo ziza hano mwami. Turinde nyirigi. Turakwinginze mwami tube hafi mwami. Nta wundi muntu dutegereje atari wowe. Oh Yesu. Tube hafi mwami. Turagarutse. Turi intama zawe. Uri kureba uyu murwayi uri aha Mana. Dufashe mwami. Turahamagara imbaraga zawe zo mu ijuru. Turahamagara marayika mwami. Turahamagara imbaraga zawe mwami.
zize tube hafi mwami. Oh mana dufashe turinde mu byose mwami. Turahamagara marayika mwami amanure ingabo ze zose mwami atuye hafi aturinde gitare. Nta wundi muntu ibi byose wabishobora mana uretse wowe. Dufashe nyiri ingabo, dufashe nyiri mu. Oh haleluya! Uri Imana ikomeye dufashe mana yaje. Oh dufashe gitare. Malaika Gabriel azaturwanirire. Oh nta wundi muntu ushobora ibi byose. Ni wowe hangamura byane nyuma. Oh uri Imana ikomeye. Uri Imana hafi. Ni wowe nyiri gitare. Kwinginze mana. Oh abamarayika bose mana. Turakwinginze bumanure baze barinde. Niwo ushobora byose, niwo utirinda muri ibi byose mwami. Oh uri Imana ukomeye, uri Imana ukomeye, uri Imana ukomeye. Uri Imana ukomeye. Aho ni murebe ukuboko kw'Imana gukomeye. Guhuza umutima kwanyu kubazaniye intsinzi. Dayimoni ngaho muvemo. Ugende kandi ntuzongere kugaruka ukundi. Vamo. Umugore wanje twaranywanye twabaye umwe. Ntago muvamo. Imbaraga zawe ndazifata mpiri. Ndakujugunya kure kandi ntabwo uzongera kumugiraho ububasha ukundi. Ngaho muvemo. Ndashaka kumwangiza. Sinabyo nta n'ikintu azimarira. Bakoze mana. Icyubaro kibi cyawe. Icyubaro kibi cyawe. Sinjye kugenda. Dayimoni wowe waratsinzwe. Nta bubasha ufite mu isi ndetse no mu ijuru. Uyu munsi ugomba kugenda. Uyu mukobwa ndamuha ubushobozi. Nta bubasha uzongera kumugiraho.